जों tabuk sora sok paikha bike bai aguli thanglaina nai tongo chini monai babul tei ang जों khorok khlai chini kisa samung manei rok kisa paijungnai tongo hon bagai जों aguli faising ro wana laikha abon bagai semua जों tamu painani thangna nai tong abo kisa nongrok program tini se kaisa manei pai nei bini a manei painjano जों tam pailai abono जों tam painai nongna dongan thangai जों kisa tamui phungnai ko tam krung tongo ro bo tam da rongo hai hinde hai जों dogana thangai tabo kok salainai Gising tabuk clap box guitar phalmani dogana thangsuikya music phal ajaga जों naina thanglaikha chini manai babul bai norok naini de guitar tongo ajaga kwbangma music tamjaknai manai instrument tongo tei जों oro clap box kaisa painai hinui thangdibani abono जों nailaikhা norok nainai di bahai wngjakha clap box ganti jang tam naikila jo saijo kisa kenare tabuk जों haino haite kaisa dogano thanglaikha sur sargam dogano ah jagao जों naina hino thanglaikha naina hino thangui oh jagao kaisa quality kaham hai tongo koni clap box ni tei oh clap box no जों poson rok bo wnglaikha tei जों obono no uansuklaina halaikha kitam khe ophruu belai khe borok dam rok sai tongmani phiaba borok teisa last o hinkhe borok klai khe no tiksa klai khe no rohorkha norok nainai de जों o je tamui tongmani manai babul oh clap box no जों pai tubuo Bahing Zaka.